mainly work of outstanding ability and creativity. Da ni'n ganol gwaith arbennig sydd yn tywys ni I wledydd pell, I ogledd dwyrain yr India, dan law grefftus a dawnus Kevin Burgess. I'r rhain chi sy'n adnabod gwaith Kevin, mae o'n un da mynd â chi am daith a mynd â chi I ddyfnder hanes. For those of you who are familiar with Kevin's work, you will know he will take you on a journey with his work, his very accomplished, rich and creative interpretation of projects that he undertakes. Connection between Wales and those areas is still going over for nearly 200 years now. We have a long history of it. The beginning, the first seed of the exhibition is the little boxes, the collection boxes. And you have to be a certain age in Wales and belonging to the Calvinistic Methodist chapels to remember these. I remember them as a little boy collecting for the children of India, for schools and hospitals, and then producing the box full of money to chapel on a Sunday. But never knew all these years until now who the people I was collecting the money for. India is a big place. But I've been to India many years, but never up to where we're associated with in the hills, until 2 years ago when I decided I'm going to go and find out who I was collecting boxes when I was 9 years old, who I was collecting money for. Y nod gyntaf I mi oedd I chwilio amdan y llefydd lle oedd y Cymru wedi bod, chwilio am I oel traed nhw yn y bryniau, ond yn Shillong yn gyntaf. Mynd ar ôl y capeli, o'n I wedi gweld I henwa nhw yn y llyfrgell genedlaethol, yn y casgliad y Bresbyteriaidd yno, sef Capel Laban, Mawhar, Jaiaw a'r ysbyty, sef ysbyty Gordon Roberts. Ca hyd iddyn nhw gychwyn fel bod fi'n gwybod lle oedd y Cymru wedi bod. Wrth deithio ar y ffordd I Nosgwalia neu Sora rwan, neu Siarabwnji falle fel pobl yn cofio fel gynt, mi welwch i'r capeli, ond yn bennaf mi welwch i'r bythynod. Bythynod bach, gwynion di gwyngalchu, 2 ffenast, drws, bychan, to pig ar y drws a toia huan arnyn nhw, efo'r golchi yn ochr, y ieir ochr arall, llwybr bach ac iat huan efo cliciad yno, union fatha o'r un nain pan y nain di gadael I capel yn Tregarth oedd yn debyg iawn. A ma nhw'n edrych fel bythynod bach gwynion Sir Fôn neu Benucha, y tai bach un acer. Ma nhw wedi adeiladu fel yna mewn carreg I gymharu efo tai gwreiddiol y Casis oedd I gwneud mewn bambŵ a dail. Felly oedd dylanwad Thomas Jones I weld a'r Cymru I weld just wrth fynd o un car ar y lôn yma. Ges i'n fraint yn cael cyflwyno I ferch ifanc yn cadw siop shawls sidan oedd I'n neud, ond y tro hyn y grefft brodwaith yn yr ardal o'r pentrefi. Hi oedd yn bennaf oedd yn mynd allan i'r pentrefi I gael gwragedd I ddangos I sgil o frodio patrymau a rymil, sgarffiau a shawls oedd I'n werthu yn y siop. A'r nod yn fanna ydy falle yn y pen draw falle bydd cael y cyfle I cydweithio fel Elizabeth, Efa, a gweld be allith cael ei gynhyrchu rhwng y ddau yna ni, drwy fi'n gwehyddu falle a hitha a'r gwragedd yn brodwaith gan weld. Hi oedd y ddynas hynna yn y bryniau oedd yn nabod y cenhadon. Mae wedi marw rwan 86. Hi oedd yr ola, oedd hi'n cofio nhw'n egi, 5 gwynidog oedd hi'n cofio. Un profiad byth goriadwy ges I yn y bryniau oedd cael yn hywys I gyfarfod a hen wreigan yn y byw yn un o'r bythynod sydd oedd yn edrych I lawr ar y capel a'r genhadaeth. Mi nath yn osod te di sul allan ar y bwr.
a taro'r fendith, roed y fendith yn y Cymraeg wrth mae gŵr gwadd o'n i, a mi ddoth i allan a blwch o drigaredda, o atgofion, lluniau gweinidogion, lluniau pobl oedd hi'n cofio yn y bryniau. Hi oedd yr un oedd yn cofio'r Cymru olaf cyn iddyn nhw ymadael yn 1969. A un nod sydd gennym fi yn ymhen eisiau ei wneud un syniad sydd gen i o'i cydweithio. A hynny yw o falle edrych ar ei byd nhw yn y bryniau drwy lygad fi, sef lygad gorllewinol y Cymru, falle ar y byd a sut fyswn ni'n dihongli fo mewn papur, mewn brodwaith, mewn textiliau, be dwi'n rhoi i lawr a beth sydd ar y waliau yn yr arddangosfa, sef yn delwedda i o'i byd nhw. Ond un darn oedd gen i o dan sylw oedd mynd â darn o waith, ond llyfr bras lunio, allan i'r Shillong a cael y gwragedd sy'n brodio neu'r artistiaid sy'n textiliau fanna gweithio ar y darn i'r. Hynny yw bod na cyfuniad yn y darn gwaith gorffenedig o un lygad gorllewinol yn edrych ar ei byd y bryniau, a wedyn yr llygad lleol, dwyreiniol, a'i profiadau nhw, a'i sgiliau nhw, a'i ffordd nhw o dehongli yr un olygfa, ond ar yr un darn o waith. Cyfuniad o'r gorllewin a'r dwyrain ar un darn o gamlas yn y pen draw.